Pemerintah Kabupaten Karangasem ngamargiang upacara pecaruan manca sanak ring Pura Telaga Toya Sah, Banjar Susut, Desa Pakraman Muncan Selat, Karangasem, daweg rahina Anggara Kliwon Tambir rahina dibi. Tetujonipun sajeroning nincapang srada bakti majeng Ida Betara, nglungsur karahayuan sapisanan nyuciang buana agung miwah buana alit sekala wiadin niskala. Pecaruan manca sanak utawi pecaruan penauh toya ring Pura Telaga Toya Sah kamargiang sajeroning ngwaliang kasucian beji Telaga Sah. Sadurungnyane toya irika naenin rered. Upacara manca sanak utawi penauh toya puniki ngambil undagan utama antuk nganggen wewalungan ayam manca, bebek manca, angsa, kambing, asu belang bungkem miwah bawi. Pecaruan manca sanak utawi penauh toya ring Pura Beji Telaga Sah utawi Telaga Waja puniki kapuput Ida Pedanda Gede Nyoman Jelantik Dwaja saking Griya Dauh Peken Buda Keling. Wakil Bupati Karangasem I Wayan Artadipa maosang, tetujon saking pamargin upacara pecaruan puniki tiosan ngwaliang kasucian Beji Telaga Sah utawi Beji Telaga Waja antuk sekala wiadin niskala, sapisanan nglungsur karahayuan majeng Ida Betara, pamekas majeng Ida Betara sane malinggih ring Gunung Agung, Giri Toh Langkir. Upacara panyucian toya puniki dahat mabuat, santukan kawentenan toya dahat utama ring kahuripan. Beji Telaga Sah puniki, ini ada kaitannya, erat kaitannya dengan Gunung Agung, Pasar Agung, Besakih, dan bahkan dari berbagai pura yang ada di lingkungan Kabupaten Karangasem. Ini terkait sekali dengan Beji Toya Sah. Makanya disebut Toya Sah itu di dalam sastra ini, di sinilah sesungguhnya keputusan beliau gitu. Karena itu Beji ini harus kita selamatkan. Nah, cara umat Hindu menyelamatkan segala sesuatunya kan pasti dengan upacara. Nah, mudah-mudahan melalui upacara ini semuanya akan terkait. Mudah-mudahan Betara di Gunung Agung sueca tentu akan memberikan yang terbaik buat kita. Itu barangkali kaitannya dengan upacara hari ini, karena bagaimanapun juga semua tatanan harus kita lakukan. Karena itu, jadi seluruh umat, masyarakat Bali, khususnya Hindu, kita berharap ngrastiti melalui kegiatan-kegiatan upacara seperti ini. Jadi mudah-mudahan dengan cara itu, dengan cara berdoa, kemudian beliau pastilah memperhatikan doa daripada umatnya, memperhatikan doa daripada, apa namanya, para pratisentananya dan sekaligus yang akan menjunjung tinggi beliau kan para umatnya semua. Karena itu, melalui doa ini kita bermohon supaya apa yang menimpa pada saat ini, kalau boleh secepatnya berhenti dan kemudian masyarakat Karangasem bisa tenang. Upacara pecaruan manca sanak penauh toya ring Pura Telaga Toya Sah utawi Beji Telaga Waja kalanturang antuk nyukserhang punia majeng samian sulinggih ring sajebag Kabupaten Karangasem. Ring sambrama wecanannyane, Wakil Bupati Karangasem Wayan Artadipa ngaptiang majeng para sulinggih mangda nenten ngayunin ring ageng alitnyane punia sane kaicen, nanging sapunapi utsaha pemerintah sane jagi sesidan-sidan ngicen kasukertan majeng para sulinggih ring Kabupaten Karangasem. Artadipa taler ngaptiang majeng para sulinggih mangda setata ngicen tuntunan ring umat, sapisanan sareng-sareng ngrastitiang jagat Bali, pamekas jagat Karangasem. Cuka Andika miwah Alit Setiawan.